Амш ахҭыс хадақәа ртәы аинформациатә дырраҭара «Амш еиқәшараҿы» хәлыбзиақәа, астудиаҿ Алиса Шамԥҳа. Уаха ҳдырраҭараҿ. Жьҭаара 30, Аԥсны иргәаладыршәоит аполитикатә репрессиақәа ирылаӡыз. Аиҳабыра реилазаара изаамҭанытәи реилатәара мҩаԥысит. Аԥсны аҭҵаарадырра амш инамаданы Академиа аҵарауаа рзеиԥш еизара мҩаԥысит. Жьҭаара 30, Аԥсны аполитикатә репрессиақәа раан иҭархаз ргәаларшәара иамшуп. Урҭ рыхьӡала Аҟәа игылоуп абаҟа. Уахь ашәҭқәа шьҭарҵарц инеит Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа, адепутатцәа, аминистрцәа реилазаара рхаҭарнакцәа, ауаажәларра, арепрессиақәа раан иҭархаз рҭынхацәа. Арепрессиақәа раан иҭархаз ргәалашәара аҳаҭыр азы Аҟәа ақалақь аҿы игылоуп абаҟа. Харантәила улаԥш ақәшәом, аха уаназааигәахалак иубарҭоуп аҵак ду змоу асахьа. Ахаҳә ду адаҷ аамаӷа акәыршан шәаҳхашҭуам ҳәа зынҩыло абаҟа шәҭыла иҩычоуп. Урҭ шьҭарҵеит иҳаҩсыз ашәышықәса 30-тәи ашықәсқәа раан Сталини Бериеи имҩаԥыргоз арепрессиақәа ирылаӡыз зықьҩыла Аԥсны ауааԥсыра ргәаладыршәарц азы арахь иааз ауаа. Усҟантәи ашықәс еиқәаҵәақәа рзы харада ахара рыдҵаны иҭархаз ауаа еиҳарак уи арежим зхьысыз аԥсуа интеллигенциеи аполитикатә усзуҩцәеи рхаҭарнакцәа роуп. Ҳдакаҿы еиқәаҵәаны итрагедианы иаанхоит. Ари хашҭра ақәӡам ҳара аԥсуа жәлар ҳзын. Ари есымша иаҳгәалашәароуп, изызҳауа аҿар ирзеиҭаҳәатәуп. Сара сабгьы абри ахҭыс 38 шықәса рзын, 10 шықәса иҭан дҭаркит, аишьцәа Быҭәаа, Осман ҳәа дыҟан, усҟан Лакоба ихаан ивагыланы, арӷьажәҩа еиԥш ивагыланы, Аԥсны аусқәа зыӡбоз, убарҭ зегьы абра иалаӡыз ҳҭынхацәагьы даараӡа ирацәоуп. Аԥсны аҩныҵҟа аҭагылазаашьа акыр иуадаҩын 30-тәи ашықәсқәа рзы. 1936 шықәса ԥхынҷкәын мзазы Аԥснытәи АССР Ацентртә напхгараҭаратә еилакы ахантәаҩы Нестор Лакоба Қарҭҟа дышьҭын. Уаҟа иара аҭоурых аҿы ишаҳәо ала, ахәшә иҭаны дыршьуеит. Жәлар раԥхьагыла ишихәҭаз еиԥш аҵыхәтәантәи имҩахь днаскьаргеит. Аха Бериа имҩаԥигаз аполитика иахҟьаны иара жәлар раӷа ҳәа изырҳәеит. Уи нахыс иҭаацәа аҭакра рықәдыршәеит. Уаҟа акыр амыҟәмабарақәа рыхганы иҭархан. Убас иаанырмыжьит Нестор Лакоба иашьцәа, иуацәа, изааигәаз зегьы. Зықьҩыла аԥсуа интеллигенциа, анхацәа нагақәа, ажәлар ираӷацәоуп ҳәа харада идырӡуа иалагеит. 7000-ҩык инареиҳаны Аԥсны ауааԥсыра аполитикатә репрессиақәа ирылаӡит. Инагӡам адыррақәа рыла, 37 шықәса инаркны 30-нӡа идырӡит 2196-ҩык ауааԥсыра. Иҟоуп иреихсны иршьыз, убасгьы абахҭаҿы ибжьаӡыз. Иаҳа-иаҳа ауаа маҷхо иалагоит, ижәбоит. Уи аамҭақәа згәалашәоз, изхасыз, урҭ кыҭаҳәа рыдунеи рыԥсахуеит. Забацәа, забдуцәа ҭадырхаз, иахьатәи аҿар изгәалашәо маҷуп, избан акәзар, аҭаацәа рҿын ҳара аиҳабацәа ҳҭоурых ахәыҷқәа анырзеиҭаҳамҳәалак, ирыздырӡом. Избан акәзар, ахәыҷы аҭаацәа рҿоуп иҭаацәа рҭоурых ахьиаҳауа. Сталин ирепрессиа ашықәсқәа раан ареспублика ацәыӡ дуқәа иуит, арепрессиақәа ирылаӡит еиуеиԥшым амилаҭқәа рхаҭарнакцәа. Урҭ рнапы злакыз аусқәа еиԥшымызт. Дара рхыԥхьаӡараҿы иҟан имаҷымкәа ҳмилаҭ культуреи аҭоурыхи аиқәырхара иазықәԥозгьы. Ҳтәылаҿы аполитикатә репрессиақәа раан иҭархаз ргәалашәара амш азгәарҭоит 2006 шықәса раахыс. Абаҟа дыргылеит 2011 шықәсазы Аԥсны жәлар реизара аҿаԥхьа иҟоу апарк аҿы. Нала Чхинџьариа-ԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсни Урыстәылеи аиурист хаҿқәа ареспубликаҿы аинвестициатә проектқәа рынагӡара азин рызҭо аиқәшаҳаҭра рнапы ацырҩит Москва. Аԥсны аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, аекономика министр Кристина Озгани, Урыстәыла аекономикатә ҿиара аминистрра анапхгаҩ Максим Решетникови. Аԥсны аекономика аҭышәынтәалараҿы аинвестициақәа ароль хада нарыгӡоит. Ԥшьышықәса рыҩныҵҟа аинвестициақәа рхыԥхьаӡара ҩынтә ибжаки иазҳаит. 11 миллиард мааҭ иреиҳахеит ҳәа азгәалҭеит Кристина Озган аиқәшаҳаҭра ахҳәаа аҭо. Решетников игәаанагарала, аиқәшаҳаҭра Аԥсныҟа Урыстәылатәи аинвестициақәа аднагалоит. Урҭ атуризми, ақыҭанхамҩеи, ааглыхреи рырҿиара мацара акәымкәа, аинфраструктурагьы аҿиара иацхраалоит. Анапызҵаҩу адокумент Аԥсны Жәлар Реизара ишьақәнарӷәӷәароуп. Абри атәы аанацҳауеит Аԥсны аекономика аминистрра апресс-маҵзура. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа иусԥҟала Џьон Гарри-иԥа Аҭәмаа Аԥсны аҳәынҭқарратә шәарҭадара амаҵзура аҷыда азыҟаҵаратә центр аиҳабыс дахьыҟаз аҟынтәи ихы дақәиҭуп. Дҟаҵоуп аҳәынҭқарра ахьчаратә маҵзура аиҳабы актәи ихаҭыԥуаҩыс. Даҽа усԥҟак ала Дадын Валери-иԥа Чачхалиа Аԥсны аҳәынҭқарратә шәарҭадаратә маҵзура аҷыда азыҟаҵаратә центр аиҳабыс даҭоуп. Аԥсны аиҳабыра 2025 шықәсазтәи ареспубликатә биуџьет шьақәдырӷәӷәеит. 2024 шықәса аасҭа сынтәа аҳәынҭқарратә биуџьет ахашәала 8 миллиардк инарыцны еиҳауп. Ҳазҭало ашықәсазы аҳәынҭқарратә биуџьет ахашәалахәы иааизакны 17 миллиард мааҭ инарыцны ҟалоит ҳәа иҳәа ақәҵоуп. Урҭ рҟынтә 12 миллиард ахатәы хашәалахәуп, иҳәеит аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, афинансқәа рминистр Владимир Делба аминистрцәа реилазаара аилатәараҿы иқәгылараан. Иара иажәақәа рыла, Урыстәыла афинанстә цхыраара 2024 шықәсазы иҟаз аҩаӡараҿы иаанхоит 5 миллиард мааҭ инарыцны. Владимир Делба иара убас иазгәеиҭеит 4 шықәса раԥхьа абиуџьет ахатәы хашәалахәы 4 миллиардки 800 миллион мааҭ ишыҟаз, сынтәа 12 миллиард иреиҳахеит. Уи аизҳара зыбзоурахаз анаҩс иарбан зҵаарақәоу иҵегь излацәажәоны ишьақәдырӷәӷәоз шәзеиҭалҳәоит Амра Зарандиаԥҳа. Аминистрцәа реилазаара зхәаԥшыз раԥхьатәи зҵааран 2025-тәи ашықәс азы аҳәынҭқарратә биуџьет апроект. Иара инақәыршәаны иааиуа ашықәс абиуџьет ахашәала 17 миллиарди 300 миллиони артәалоит. Урҭ рахьтә 12 миллиард инарыцны ахатә хашәала акәхоит. Аҳәынҭқарратә биуџьет ашьақәгылараҿы шьаҟа ӷәӷәас иҟоу Аԥсны аҳазалхратә еилаки ашәахтәқәеи аизгақәеи рминистрреи русура алҵшәақәа роуп. Афинанстә шықәс ҿыц азы азҿлымҳара ду рымоуп агәабзиарахьчаратә, асоциалтә, аспорттә, азинхьчаратә, атәылахьчаратә, ақыҭанхамҩатә уҳәа ахырхарҭақәа. Урыстәыла Аԥсны иазыҟанаҵо афинанстә цхыраара ҳазҭало ашықәс азы 5 миллиардки 200 миллиони рҟынӡа инаӡалоит. Уи 2024-тәи ашықәс арбагақәа иреиԥшуп. Аԥсны Ахада ирезервтә фонд 480 миллион мааҭ рыла ишьақәгылахоит. Аминистрцәа реилазаара арезервтә фонд 280 миллион мааҭ рыла. Буквально 4 года тому назад показатель собственных доходов составлял 4 миллиарда 800. И вот 25-й год мы выходим с прогнозами в 12,1 миллиарда. Рост доходов государственного бюджета достиг 1,8 миллиардов рублей. Такого показателя у нас ещё не было за последние годы, но при этом мы наблюдаем, что всё-таки дефицит бюджета у нас установлен в размере 109 миллионов рублей. Он не критичный, предполагается привлечение внутреннего кредита. Внутренний кредит мы заимствуем, как правило, у Национального банка. Учитывая эти обстоятельства, с ним мы, надеемся, справимся. Анаҩстәи азҵаарақәа раӷьырак афондқәа 2025-тәи ашықәс азы рбиуџьетқәа ирызкын. Убас иҳәынҭқарратәу, ибиуџьеттәым Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра аинвалидцәа рфонд абиуџьет 258 миллион мааҭ инарыцны иартәоит. Аибашьра аинвалидцәа еиԥҟьарада хәшәыла реиқәыршәареи ахәышәтәырҭақәа рахь рышьҭреи аҟны еиҵахара ҟамлароуп ҳәа азгәаҭан аилатәараҿы. Ҳазҭагылоу аамҭазы афонд ауалқәа амоуп Аԥсны фармациа аҿаԥхьа, аха ари ашықәс нҵәаанӡа аҭагылазаашьа рҽеира азгәаҭоуп. Иҳәатәуп иара афонд аԥарақәа зқәу аиҿкааратәқәагь шыҟоу. Аԥсны атәанчаратә фонд абиуџьет иааиуа ашықәс азы миллиардк инеиҳаны инаӡалоит. Аԥсадгьыл ахь ахынҳәразы аҳәынҭқарратә еилакы афонд абиуџьет 380 миллион мааҭ инареиҳаны иҟоуп. Амра Зарандиаԥҳа, Инал Ӷәынџьиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Жьҭаара 30 аҭҵаарадырра иамшуп. Ари амш аԥҵан 1197 шықәсазы, убасҟан иаартын Аԥсны Академиа. Убри нахыс ари амш азгәарҭоит. Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа апрезидент Зураб Џьапуа аҵарауаа дрыдныҳәалеит. Ҳара аҵарауаа ари амш ҳара ҳныҳәоуп, акырӡа аҵакы аманы ҳахәаԥшуеит ҳара. Иахьа ари аныҳәа азыҳәан Аԥсны аҭҵаарадыррақәа рымш азы гәык-ԥсыкала ишәыдысныҳәалоит аҵарауаа зегьы, Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа иаҵанакуа аинститутқәа бжьба, урҭ рнапхгаҩцәа, урҭ русзуҩцәа, аҵарауаа, иара убас Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы аус зуа ҳколлегацәа, ҳҩызцәа, даа ақәҿиара дуқәа шәзеиӷьасшьоит. Мызқәак роуп ибжьоу ашықәс ҿыц ааира, ашықәс ҿыц ҳҭалара. Убри ашықәс иҭаҳгалааит аиааирақәа, ашәҟәы ҿыцқәа, апроект ҿыцқәа, раԥхьаӡа иргыланы Аԥсны аҭҵаарадырра амш азы шәзеиӷьасшьоит агәабзиара, аманшәалара, шәара шәусура иақәнаго ауалафахәы, убри ауалафахәы аганахьала ҳара ишаҳҭаху еиԥш аԥсахрақәа ҟало, убыс Анцәа иҳәааит. Абыржәы мышқәак раԥхьа имҩаԥаҳгеит, шәара ижәдыруеит, аҵарауаа аҿарацәа аҩбатәи рфорум, Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа еиҿнакааз. Уи даараӡа ихьӡара дула, ҩаӡара ҳаракыла имҩаԥысит. Уи иаанаго уиоуп, Аԥсны аҭҵаарадыррақәа хымԥада аԥеиԥш рымоуп. Аԥсны аҭҵаарадыррақәа аԥеиԥш рымазар, аԥеиԥш амоуп ҳҳәынҭқарра, аԥеиԥш рымоуп ҳажәлар. Аԥсны аҭҵаарадырра амш инамаданы, Академиа аҵарауаа рзеиԥшеизара мҩаԥысит. Уаҟа иазааҭгылан шықәсык иалагӡаны анаука аганахьала имҩаԥгаз аусмҩаԥгатәқәа, еиҿкаан ацәыргақәҵа. Ахҭыс далахәын атәыла ахада иусбарҭа аиҳабы Абесалом Кәарҷиа. Аҭҵаарадыррақәа ракадемиа амш аҳаҭыр азы ацәыргақәҵа еиҿкаан, шықәсык иалагӡаны аинститутқәа рҿы имҩаԥгаз аусурақәа рлыҵшәа аазырԥшуа. Ақыҭанхамҩатә институт аҿы аус зыдуло ашәырхқәа иаарышьҭыз аҽаҩра цәырыргеит. Аҵәа, аҳа, акиви, ахәырма уҳәа еиуеиԥшым ахкқәа. Аиԥылара аарту Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа апрезидент актәи ихаҭыԥуаҩ Сергеи Бебиа аҵарауаа зегьы аҭҵаарадырра амш рыдиныҳәалеит. Иазгәеиҭеит, дара ҳҳәынҭқарра аҿиаразы рлагала акыр ишыхадоу. Ари амш ҳара ҳзы аихшьаала аҟаҵара иазкуп, иаҳалшаз аԥхьаҟатәи ҳагәҭакқәа ҳрылацәажәоит, иҳәеит Бебиа. Ҳа ҳзыҳәан иныҳәа дууп ҳәа исыԥхьаӡоит, избанда, иаҳа ҳаиднакылоит, иаҳа ҳархәыцуеит ҳаԥхьаҟа иҟаҳҵо, иаҳԥеиԥшу ҳәа. Есқьынгьы академиа проблемас ишҳамоу аҵарауаа, аҿыц аҿарацәа ршьақәыргылара. Игәырӷьаран иҟалеит сынтәа АБГИ аҟны хҩуаак адокторцәа ирыхьчеит, анаҩс акандидатцәагьы. Ари ҳа ҳзыҳәан даараӡа игәырӷьароуп. Уаҳа назҭахым, даараӡа џьабаа здырбалахьаз аус, Нарҭаа репос иазкыз Зураб Џьапуа инапхгарала аа-томк сынтәала иҭыҵны иааит. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа аҵарауаа рыхьӡала иҟаиҵаз адныҳәаларатә шәҟәы даԥхьеит ахада иусбарҭа анапхгаҩы Абесалом Кәарҷиа. Иара иазгәеиҭеит, аҵарауаа рыԥсҭазаара ззыркыз аус аҳәынҭқарра аргылараҿы акыр зҵазкуа акәны ишыҟоу. Аԥсны аҭҵаарадырра амш ари аҳәынҭқарра ашьақәыргылара иауасхыроуп. Аҭҵаарадырра еснагь аҿыцрақәа ацуп, аҿиара амҩа иануп. Угәы иахәаратәы иҟоуп аҵарадырра зҽазызкуа аҿар рхыԥхьаӡара иахьацло, иҳәеит Абесалом Кәарҷиа иқәгылараҿы. Абас еиҿкаау, ҳәап, аҵарауаа абриаҟара иарбан хырхарҭақәа иуҭаху иҳамоу, иҟалап аҳәынҭқарра дуқәа ирымамзаргьы абри абас ибзианы еиҿкаау. Даара угәы шьҭызхшоуп, анаука уахәаԥшуазар аҿар рганахьалоума, иҵегьы иагу рацәоуп, ацхыраара ишәҭаху рацәоуп, уи зегьы еилкаауп, аха иахьынӡалшала иҳалшо хәыҷы-хәыҷла ацхыраара шәоуеит. Аԥсны Ахада убысҟан иааз Владислав Арӡынба анаука датәымызҭгьы, абас еиҿкааны иҟалоит ҳәа сгәы иаанагаӡомызт. Аиԥылараҿы иқәгылоз аҵарауаа азааҭгылон рыҟәшақәа рҿы имҩаԥыргаз аусурақәа ртәы, ирҳәон аҳәынҭқарра аҟынтәи ахылаԥшра шрымоу, афинанс аганахьала иҵегь ахаҵгылара роур, рылшара аҽшарҭбаауа. Аҿар иҳаҵагылоу, нас ахырхарҭақәа рацәаны, инҭҵааны, иахьа абарҭ ҳҿар, ара Аԥсны амацара акәымкәа, анҭыҵ иқәгылозар, еиӷьымзар иреицәамкәа иахьықәгылоу абарҭ аҩыза аҿар ааӡаны иҟоуп. Уи уамашәа иубаратәы иҟоуп, аиаша шәасҳәап. Изааӡаз ҳуниверситет, академиа еиҿнакааз, абри зегьы уанахәаԥшлак, аҳәынҭқарра Аԥсны ашьақәгылара ишаҿу убаратәы иоуп. Иҳагу рацәоуп, иуоу агәаҭаны, алҵшәа аныҟалалак, иара иуцхраараны иҟоу иҵегьы инацҵаны суцхраандаз игәахәо, иахьагьы убри аҩыза аамҭа ҳҭагылоуп абри. Азеиԥш еизараҿы еиҿкаан 2025-тәи, 2024-тәи шықәсқәа рзы иҭыжьыз аҵарауаа русумҭақәа рцәыргақәҵа. Ирҳәеит аҭыжьра иазыхиоу ашәҟәқәагьы шыҟоу. Сынтәа аҵарауаа ақәыԥшцәа рдоктортә диссертациақәа зыхьчахьоугьы ыҟоуп. Ааигәа имҩаԥгаз аҵарауаа рфорум иаҳнарбеит зус здыруа, анаука згәы зыбылуа аҿар шҳамоу, рҳәон аныҳәатә еилатәара иалахәыз. Аҭҵаарадырра аганахьала иҳалшаз, иҭҳажьыз ашәҟәқәа имаҷым. Аԥхьаҟа иҵегьы аԥсуа бызшәа, алитература, дарбанзаалак ажурналист иакны рхы иаирхәаша усумҭа хатәра дуӡӡак ҳаԥхьа шәаҿ ианаҳҵаран ҳаҟоуп, уи аорфографиатә жәар. Шеишықәсала ҳаԥсуа ҵарауаа дуцәа рызынтәык зегьы еизыргоз, иахьатәи амш иахьымӡаз ыҟоуп, аха ҳаԥсуа доуҳа беиоуп еизыргоз ала. Иҳәатәуп иара убасгьы Аԥсны Аҭҵаарадыррақәа ракадемиа апрезидиум аӡбамҭала аҵарауаа аҿарацәа аԥсышәала иҩуа русумҭақәа рзы 2025 шықәсазтәи реицлабраҿы Инал Гыцба аиааира шигаз, иара адиплом инапаҿы иҭан. Убасгьы абиологиатә ҭҵаарадырра арҿиареи аспирантцәа разыҟаҵареи рҿы лықәҿиарақәа рзы аҳаҭыртә шәҟәы ланашьан аексперименталтә патологиеи атерапиеи ринститут абиохимиатә ҭҵаарақәа рыҟәша аиҳабы Лариса Аҳәԥҳа. Фатима Гергиаԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҟәа ақалақь Коӷониа имҩаду аҿы акатран ақәҵаразы аусура еилашуеит. Ари ахҭыс аҳҭнықалақь ауааԥсыра азыԥшижьҭеи акрааҵуеит. Уаанӡа иҟаз ажрақәа лассы-лассы ауадаҩрақәа рызцәырыргон амашьынарныҟәцаҩцәеи ашьаҟауааи. Иахьа ицо аусурақәа мҩаԥысуеит аинвестпрограмма аҳәаақәа ирҭагӡаны. Иақәхарџьуп 96 миллион мааҭ инарзынаԥшуа. Иҟарҵоит, иахьа иаҿуп, Анцәа бзиара иҟаҵа. Ари ҽнак усӡам, ари аныҟарҵалакгьы ари акраамҭа ауаа ирыхәо, абзиарахь ҳназго, ауаҩԥсы агәашә данҭыҵуа, илаԥш иҟоу рызегьы аԥшӡара ауаҩԥсы иԥсҭазаара иахәоит. Аԥсуаа рҟны убас иҟан, ашьыжь ауаҩԥсы агәашә анааиртуа, мамзар аҩнашә анааиртуа, аҵла ҩы дахынаԥшуа игылазар, амни ицаны ихиҵәон ауаҩԥсы, абзиа илаԥш иҵашәозар. Иара ара иахьа Аԥсны машьынак змам уаҩ дыҟаӡам, аҩны данынҭыҵ, ажра дҭамԥалакәа, имҩа икаххаа данылан дцозар, уи ауп абзиа. Ашьапылампылтә клуб Нарҭ Аԥсны иачемпионхеит. Ашьапылампыласыҩцәа ахраҿы ранаршьеит Динамо астадион аҿы. Нарҭ ачемпионра иаԥсахеит атурнир хыркәшахарц ҩ-турк шагыз, жьҭаара 22 рзы Гагратәи акомандеи дареи реицыхәмараан 3-и 4-и ҳәа риааирала. Уажәы амш зеиԥшрахо. Хәлыбзиақәа ҳтелехәаԥшцәа, ҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, уаҵәы амш аҭагылазаашьа аҽаԥсахуеит, избанзар анырра анаҭалоит аҩадымра ҭашәарантәи иааиуа аҳауа қәыӷәӷәара лаҟәы. Уи иабзоураны амш ҭышәынтәалоуп, аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиӡом. Ҿырԥшылатәи аҳауа цәаакыра шыҟац еиԥш иаанхоит. Гагра иахьаҵанакуа ҽынла 15 градус, уахынла 10 градуск рҟынӡа иԥхарахоит, амш шәшьуеит, ҭыԥқәак рҿы ақәа леиӡом, аԥшаласра маншәалоуп, 2-3 метр рҟынӡа инаӡоит. Пицунда иахьаҵанакуа араҟа аҳауа ԥхара ҽынла 15 градус рҟынӡа инаӡоит, уахынла 9 градуск ыҟоуп, амш шәшьуеит ҭыԥқәак рҿы, аха зегь реиҳа ихадоу ақәа леиӡом. Гәдоуҭа иахьаҵанакуа ҽынла 15 градус, уахынла 12 градус рҟынӡа, аԥсҭҳәақәа хылоит ҭыԥқәак рҿы, ақәа леиӡом. Ацгәи аҳауеи рҭагылазаашьа амаҵзура излаанацҳауала, Афон ҿыц иахьаҵанакуа ҽынла 15 градус, уахынла 11 градус рҟынӡа, амш шәшьуеит, ақәа леиӡом. Очамчыра ҽынла 14 градус рҟынӡа иԥхарахоит, уахынла 9 градуск рҟынӡа. Амш шәшьуп, ҭыԥқәак рҿы ақәа леиӡом, аԥшаласра 2-3 метр рҟынӡа инаӡоит. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, Гәылрыԥшь иахьаҵанакуа ҽынла 15 градус, уахынла 9 градуск рҟынӡа, амш шәшьуп ҭыԥқәак рҿы, аԥшаласра 2-3 метр рҟынӡа инаӡаргьы алшоит. Тҟәарчал иахьаҵанакуа ҽынла 13 градус, уахынла 9 градуск рҟынӡа, амш шәшьуеит, ақәа леиӡом. иаԥиҵом. Гал иахьаҵанакуа ҽынла 15 градус ыҟоуп, уахынла 19 градуск рҟынӡа, амш шәшьуп, ақәа леиӡом. Риҵа ҳалацәажәозар, араҟа аҳауа ԥхарра аҽаԥсахит, ҽынла 14 градус, уахынла 10 градуск рҟынӡа, амш бзиоуп, аԥшаласрагь маншәалоуп. Ԥсҳәы иахьаҵанакуа ҽынла ацқәеи аҳауеи рҭагылазаашьа амаҵзура изланацҳауа ала, 14 градус, уахынла 10 градуск рҟынӡа, аԥшаласрагь маншәалоуп. Аҳҭнықалақь Аҟәа ҽынла 15 градус, уахынла 12 градус рҟынӡа, аԥшаласра 1-2 метр рҟынӡа, бжьаратәла ҳахәаԥшуазар, 5 метрак рҟынӡа инаӡаргьы алшоит. Амшын ӡы аҟәандара 17 градус ыҟоуп. Ацәқәырԥара аҳаракыра 25 сантиметр ыҟоуп. Абри ауп иахьазы, ҩаԥхьа ҳаиқәшәара аҟынӡа шәманшәалаз, абзиараз. Абри ала «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, анаҩс ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.